bai lamsogo. Lamsogo. Ei Debananda Debbarma tei Madan Debbarma netritwe tini Tipra Motha CPM yakar phainano chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. BJP. Agi tongmani Motha o. Motha o tongmani. Tamni khajagwi tongmani warok se ban soi thangkha bo, bo Motha tongnai ba ta. Kwrwi thang lama mai Motha bo. Balai phaima se mai Motha hachamo kwlai thangkha ang se bisma bai khumo. Bo kha Motha khajagwi se tong kha ta. Ya, Motha keng thangkha, Motha bai thangkha. Borok bai tam tikine bo. Bo jaga bisas thangya ngai nwng tini BJP ni bana romkha. Ai mo BJP kani tabo hamkrai ni bagwi ang wasoi ma phaikha oro no. Bwswk family rok phaikha na norok poribar? Ani poribar bebak phaikha man. Bwswk jona rok phaikha? Kom mane no 30 jona le kanai na nago. Ani ta ko, ani. Bwswk number ward nong abo? 5 number ward. 5 number. Nini mung khe? Surendra. Surendra jona. Phaimani tini? Ang khe CPM ni phaio. CPM ni phaio na. Tamni bagwi phaikha? Phaimani uddesho no omo hai, CPM o ang 5 bochor ponchayat sodosyo tongwi phaikha. Tongwi phaimani bisingo kunu subida maliya. Subida maya karon no hai, pusuni kaisa khumnani thang khe jagani kagoj rok kwrwi. Haini bagwi ang 5 bochor ponchayat sodosyo tongphano pusuni khumui narwk maliya. Kagoj gwnang na nangnai omo hai sawi khumui narwk maliya ta. Hwnkhe ani 5 bochor ponchayat ni sodosyo ni pod bo pai thangkha, tei kunu phano ma maliya. Je nwng tini BJP bana rom phaimani khe tam rok wansugwi phaimani khe? BJP bana rom phaimani ani uddesho no omo hai, ang tabuk je baithang mokol bai nugwi tongmani. Chini Jonojati Morcha no kaham no samung tangmani nugwi tongo. Lama rok kaham khlaimani nuk phaikha. Nokbrum twi twlangwi rikha. Omo hai samung tang kaham nugwi no ang tini BJP ni bana romnani kha khlainai yapri ri phaimani kha. Nwng khe je CPM yakar phaimani bwswk, koijono poribar rok phaikha nwng? Ang ani CPM yakarwi phaimani poribar to ang poribar kaisa no. Ani aro sat voter tongo. Mung rok khe? Mung khe Omulya Debbarma. Hai, tini chwng chini uni choilam bisingo khopjak chini Koiramura hatio, chini jugdan sobha, o jugdan sobha o phai manjak kha total 15 family ni 67 voter. Er moddhe manjak kha, chini Tipra Motha ni wngwi 13 family, tai CPM ni wngwi dui family. Total 15 family, 67 voter tini jugdan sobha wngkha. Bo jaga khaijak omo? Obo wngkha chini uni choilam bisingo klainai 42 number booth Koiramura hatio.